Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, sekali lagi pada pagi ini kita berpeluang diberi rezeki oleh Allah untuk menambah ilmu pengetahuan kita tentang selok-belok agama, khasnya tentang Al-Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna mengandungi pembahasan yang sangat istimewa. Kalau hadirin dan hadirat serta para pemirsa ingin mengetahui nilai sesuatu ilmu, bermanfaat atau tidak, tinggi nilainya atau rendah, senang saja panduan dalam agama. Tinggi rendahnya satu ilmu adalah sangat erat hubungannya dengan objek. Apa yang akan dibahas? Apa yang akan dipelajari? Bila objek yang menjadi bahan pembahasan, penyelidikan, kajian, objek itu mulia, semakin mulia, semakin tinggilah nilai ilmu tersebut di sisi Allah. Tanpa menafikan faedahnya ilmu, tapi tahap atau derjat sesuatu ilmu, dia berkaitan rapat dengan objek yang dikaji, objek yang dibahas. Ustaz buat contoh. Mana yang lebih tinggi dan lebih mulia dalam pandangan manusia? Ilmu pertukangan kah atau ilmu dokter? Ilmu pertukangan atau ilmu dokter? Tanpa merendah-rendahkan ilmu pertukangan, kita akan kata ilmu kedokteran adalah lebih tinggi. Karena objek pertukangan biasanya kayu, batu, simen, pasir, air, biasanya. Beza dengan ilmu kedokteran. Objek penyelidikannya itu insan, manusia. Automatically, semua orang akui ilmu kedokteran lebih tinggi. Sekali lagi,
untuk menilai tinggi rendahnya suatu ilmu, ia berkait rapat dengan objek. Oleh sebab itu, dengan kaedah tersebut, dengan prinsip dan ketetapan tersebut, bayangkan betapa tingginya ilmu al-asma'ul husna. Sebab yang akan kita kaji ini adalah Allah. Bukan zatnya. Zatnya jangan diselidiki. Tak mampu. Akal kita akan menyelidikinya. Tapi kita boleh mempelajari nama-namanya. Nama Allah. Itu sebabnya jangankan zat Allah, nama Allah, kitab saja. Kitab ini dan kitab itu, walaupun dikarang oleh profesor, doktor tertentu, betul tak tidak boleh lawan dengan mempelajari kitabullah, Al-Quran. Karena objek pembahasan kita, ucapan atau perkataan Allah. Begitu juga kalau kita ingin mempelajari dan untuk kita jadikan sebagai role model. Senaraikanlah semua nama-nama pemimpin dunia yang hebat-hebat belaka. Tidak ada yang boleh mengatasi bila kita mempelajari sirah Rasul, perjalanan hidup Rasul. Karena beliau manusia maksum. Macam itulah. Bila kita mempelajari Al-Asma'ul Husna, objek pembahasan kita nama-nama Allah. Objek pembahasan kita sifat-sifat Allah. Yang mengatasi kesempurnaannya dari segala nama-nama dan sifat-sifat. Malah tidak ada sedikit pun tandingannya. Itu sebabnya ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Okey. Cukup itu sebagai mukaddimah. Jadi pembahasan Al-Asma'ul Husna ini jangan dianggap sepele, jangan dianggap enteng, jangan dianggap remeh. Dia adalah satu subjek yang sangat tinggi nilainya. Apa betul? Apalagi jika dipelajari dengan cara yang paling betul. Ustaz ditanya baru-baru ini oleh seseorang. Pak Ustaz, macam mana ya kita hendak mengekang gejala rasuah yang semakin menjadi-jadi? Yang pada umumnya dilakukan oleh orang Islam. Jawab Ustaz singkat saja. Karena orang tersebut walaupun mengaku Muslim, tapi imannya tidak mantap. Iman barulah mantap pula bila padanya ada 3 knowledge. Dia mesti kenal Allah, dia mesti kenal Nabi Muhammad, dan dia mesti kenal selok-belok agama Islam. Ustaz selalu sebut perkara ini. Sebab kata Ustaz kepada yang bertanya, segala perilaku manusia, tingkah laku, mengambil ke, melihat ke, mendengar ke, bercakap ke, berjalan ke, semua adalah atas arahan atau gerakan hati.
Bila hatinya baik, segala tingkah lakunya baik. Bila hatinya rosak, tidak baik, semuanya perlakuannya tidak baik. Dan sifat utama hati adalah iman. Dan iman pula tak akan sempurna kalau orang berkenaan tidak kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar. Kalau tidak kenal Nabi dengan pengenalan yang sebenar. Kalau tidak tahu selok-belok agama. Coba kita lihat rasuah yang berlaku. Bukan yang dilakukan oleh orang-orang yang sekolah rendah. Oh, ada BA-nya, ada MA-nya, ada MBA-nya, ada masternya, ada PhD-nya. Okey, PhD dalam bidang apa? Malah tidak terkecuali kadang-kadang dari kalangan bukan saja umara, juga ulama. Sebabnya ulama terbagi dua, ada ulama khair, ulama yang baik-baik yang mengamalkan ilmunya. Ini mesti orang yang baik, dia tidak takut menyatakan kebenaran walaupun di penjara. Tapi ada pula ulama su' terhadap kemungkaran yang berlaku, membisu, tidak mau tegur. Okey. Itu sekedar nak menguatkan pandangan. Al-Asma'ul Husna ini ilmu yang sangat tinggi. Nah, untuk mengetahui Al-Asma'ul Husna dengan cara yang betul, Ustaz dah sebut minggu lalu, kita mesti mempelajari dengan cara yang betul. Untuk mempelajarinya Al-Asma'ul Husna dengan cara yang betul, mesti tahu kaedah-kaedahnya, formula-formulanya. Nah, kita telah awali minggu lalu 3 daripada 6. 3 daripada 6. Dan kita akan sambung 3 lagi kaedahnya pada pagi ini. Kaedah yang pertama, Ustaz ulang secara ringkas. Semua nama Allah adalah baik belaka. Semua nama Allah adalah Al-Husna. Al-Husna maknanya yang paling baik. Kaedah yang kedua. Nama-nama Allah terdiri daripada a'lam dan awsaf. Nama-nama Allah itu merujuk kepada zat yang satu ke? Atau nama-nama Allah ini membawa makna yang berbeza? Itu maksudnya. Kalau nama Allah itu merujuk kepada zat yang satu, namanya alam, yang jamaknya a'lam. Kalau nama-nama Allah itu mengandung makna yang berbeza, maka dia dinamakan awsaf, iaitu jamak dari sifat. Dan yang ketiga, nama-nama Allah itu ada yang muta'addi dan ada yang tidak muta'addi. Ada yang memerlukan objek dan ada yang tidak memerlukan objek. Okey, Ustaz tidak bermaksud mengulangi balik. Kita langsung saja kaedah yang keempat. Kaedah yang keempat, Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah itu adalah tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya dari kata waqaf. Apa makna waqaf? Dalam ilmu tajwid, stop. Berhenti.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha sami'un alim. Bila berhenti, itu namanya waqaf. Apa sebabnya wukuf di Arafah? Kita mesti berhenti di Arafah. Walau beberapa ketika. Baru namanya wukuf. Orang Arab sebut no parking. Jangan berhenti. Mamnu'ul wukuf. Kita juga tahu ada harta wakaf. Terhenti. Tidak boleh pindah milik. Jadi tauqifiyah ini maknanya nama-nama Allah itu terhenti, terikat, terbatas sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran dan sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadisnya yang sahih. Sahaja. Dengan kata lain, nama-nama Allah rujukannya, referensinya Quran dan Sunnah. Kita baca. Nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Maksudnya semua nama Allah mestilah dibatasi dengan apa yang datang daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Hanya dua rujukan saja tentang nama Allah. Tidak boleh ditambah atau dikurangi sedikit pun. Karena akal manusia tidak mungkin dapat mengetahui secara hakiki nama-nama yang layak bagi Allah. Walaupun menurut manusia, oh itu nama yang baik, itu gelaran yang baik. Tan Sri ke, Datuk Sri ke, Tun ke, Sir ke, tak boleh. Walaupun menurut pandangan manusia itulah di antara gelaran-gelaran yang tertinggi. Menunjukkan kemuliaan seseorang. Tidak. Akal tak boleh reka-reka tentang nama dan sifat Allah. Adapun dalil-dalil bahawa nama Allah itu tauqifiyah, terhenti, kita boleh lihat pada ayat 36 dari surat Al-Isra. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Jangan kamu ikuti apa yang kamu tidak tahu tentangnya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati atau akal, semuanya itu akan diminta pertanggungjawabannya nanti di akhirat. Dengan kata lain, pendengaranmu, penglihatanmu, akalmu, semua akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti. Jangan cakap tentang Allah sesuatu yang awak tak tahu. Itu ringkasnya. Malah Ustaz berani mengatakan, bukan tentang Allah saja. Segala ketetapan Allah yang disampaikan oleh Rasul. Jangan tanya, mengapa maghrib 3 rakaat? Mengapa subuh 2 rakaat? Maka mengapa zuhur, asar, isyak 4 rakaat? Mengapa puasa yang wajib dalam Ramadan? Ikuti saja. Jangan tanya.
Jangan bercakap sesuatu yang awak tak tahu. Ayat lain. Qul innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal itsma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Katakanlah, Tuhanku hanya mengharamkan perbuatan yang keji. Allah mengharamkan perbuatan yang keji. Sama ada perbuatan keji itu nampak atau tersembunyi. Begitu juga perbuatan dosa, melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar. Allah juga mengharamkan mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak menurunkan hujjah untuk itu. Dan, lihat ini bahagian akhir, Allah juga mengharamkan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Itu sebabnya kalau Allah kata dia bersemayam di atas arasy, katakan saja Allah memang bersemayam di atas arasy. Kalau Allah yang menyebut di dalam Al-Quran dia ada wajah, dia ada mata, dia ada tangan, katakan saja Allah ada wajah, ada tangan. Dengan satu syarat, jangan samakan wajah, tangan dan mata Allah itu dengan tangan, mata dan wajah makhluk. Itu saja syarat. Jadi tindakan manusia menamakan Allah dengan nama yang dia sendiri, tidak menamakan dirinya. Allah tidak menamakan dirinya. Ada manusia menamakan Allah dengan nama itu, atau sikap mengingkari atau menafikan nama Allah sendiri, yang Allah sendiri menamakan dirinya. Jangan terkejut kalau Ustaz tulis di sini, Ustaz bolkan lagi, italic lagi, tulis dengan huruf miring dan bol lagi. Orang tersebut sebenarnya telah membuat suatu tindakan jenayah ke atas hak Allah. Orang tersebut sebenarnya telah melakukan tindakan jenayah terhadap Allah. Allah tak namakan dirinya, lalu dia namakan. Allah namakan dirinya, dia katakan tidak. Allah namakan dirinya dengan nama tertentu, lalu dia robah kepada makna lain. Ingat, itu adalah suatu dosa yang sangat besar. Malah dia dikategorikan sebagai jenayah terhadap Allah. Kalau jenayah terhadap sesama manusia, lebih-lebih lagi manusia itu manusia yang dihormati oleh rakyat, itu saja tak boleh. Apalagi jenayah terhadap Rasulullah yang paling tinggi dari semua manusia. Apalagi jenayah terhadap Allah Azza wa Jalla. Allah tak kata, dia kata. Islam adalah agama Allah. Tak ada dalilnya dari Al-Quran. Tak ada dalilnya dari hadis Nabi. Lalu direka-reka. Yang kita panggil dengan amalan-amalan bid'ah. Oh bagus, tambah ini, tambah itu. Sebenarnya itu satu jenayah terhadap Allah. Sebab Islam itu milik Allah. Yang dia suruh sampaikan kepada umat itu bergelar Rasul. Sebabnya Rasul diberi sifat maksum. Ulama jangan reka-reka. Ini tak boleh, ini tak boleh, ini tak boleh. Padahal larangan itu tidak datang dari Allah dan datang dari Rasul. Oleh sebab itu, sebagaimana atau sebagai tanda adab kita kepada
apa yang warid. Maaf. Oleh sebab itu, sebagai tanda adab kita kepadanya, yakni kepada Allah, maka kita wajib membatasi nama-nama Allah kepada yang warid atau yang datang daripada nas-nas Al-Quran dan nas hadis yang sahih sahaja. Nah, ini yang kita sebut tadi dengan Al-Asma'ul Husna, semuanya tauqifiyah. Terhenti sebagaimana yang Allah sebut dalam Quran dan sebagaimana yang Rasulullah sebut di dalam hadisnya. Ustaz buat contoh. Nabi tanya seorang jariyah, "Aina Allah?" Di mana Allah? Jariyah menjawab, "Fis sama." Allah di langit. "Man ana?" Kau kenalkah aku? Siapa aku? "Anta Rasulullah." Lalu Nabi katakan kepada majikannya, "Merdekakan jariyahmu ini, hamba perempuanmu ini. Fa innaha mu'minah." Dia adalah wanita yang beriman. Rasul yang cakap. Rasul yang rekomen. Wanita tersebut wanita yang beriman. Karena ketika ditanya di mana Allah, dia jawab Allah di langit. Make your choice. Tak jawab lain daripada itu kah? Allah tak pernah sebut Allah di mana-mana. Rasul tak pernah disebut Allah di mana-mana. Yang di mana-mana itu adalah ilmu Allah. Itu sebabnya bila kita meminta menghadap ke langit, Nabi Muhammad Isra Mi'raj pergi menghadap Allah di atas langit yang ketujuh, di atas Sidratul Muntaha. Ingat bahasa Arab, as-sama maknanya langit. Dan ini sudah diakui oleh bahasa Melayu. Bahagian mulut, bahagian atas namanya langit-langit. Penutup shilling kita yang tidak begitu elok namanya langit-langit. Jadi langit itu bukanlah biru yang terhentang, biru yang terbentang. Sebab yang biru terbentang itu sebentar lagi dia berputar, akan jadi bawah pula. Tapi Allah senantiasa di atas. Itu makna langit. Okey. Yang berikutnya, yang kelima. Kaedah yang kelima, nama-nama Allah tidak ada batasan bilangannya. Jangan batasi. Nama Allah hanya 99. Dengan kata lain, nama Allah lebih dari 99. Kaedah. Apa dalilnya Pak Ustaz? Ini dia. Ini bagusnya kita belajar dengan kitab ni. Kita telah miliki kitab, kita telah baca tadi malam atau pagi tadi. Lihat sendiri dengan mata ayat-ayatnya, hadis-hadisnya, terjemahannya. Maksudnya, nama-nama Allah tidak boleh dibatasi pada bilangan tertentu. Tidak boleh katakan hanya 99 nama Allah. Tidak boleh dikatakan 200, 300, tak boleh. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat masyhur. Hadis riwayat Imam Ahmad, Ibnu Hibban dan Al-Hakim. Derajatnya sahih, kata ulama hadis. Yaitu di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa ini termasuk doa minta agar Allah hilangkan kesedihan. Sebenarnya doanya panjang. Ustaz ada sebut tentang doa ini di dalam buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 2. Nanti kita akan sampai doa ini. Tapi sebelum
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta agar dihilangkan rasa sedih, gundah, duka. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertawassul dengan nama-nama Allah. Ini adalah permulaan yang kita panggil dengan tawassul masyru'. Tawassul masyru'. Itu sebabnya dalam seminggu kita bedah kitab 7 kitab. Karena apa? Antara satu kitab dengan kitab yang lain, antara satu topik dengan topik yang lain berkait rapat. Jadi kita bukan hanya belajar al-asma'ul husna, kita juga belajar akidah. Kita tidak hanya belajar akidah saja, kita juga belajar ibadah. Kita tidak hanya belajar akidah saja, kita juga belajar tafsir, belajar hadis, sebab dia berkait rapat. Dalam doa Nabi, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika minta dilindungi daripada rasa sedih, gundah, duka, resah, gelisah, tension, Nabi awali dengan tawassul masyru'. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu bihi fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi 'ilmil ghaibi 'indak. Ada sambungannya lagi yang diminta. Tapi permulaan permintaan itu diawali oleh baginda dengan ini. Ini maknanya. Aku memohon kepadamu, ya Allah, dengan semua nama yang engkau namakan dengannya dirimu. Maksudnya yang tertera dalam Al-Quran. Atau nama-nama yang engkau turunkan di dalam kitabmu. Maknanya dalam Quran. Atau nama-nama yang engkau ajarkan ia kepada seseorang dari kalangan makhlukmu, yaitu Nabi atau Rasul. Karena Allah turunkan wahyu. Atau, ini poin penting, atau nama-nama yang hanya berada di dalam ilmu gaib di sisimu. Bahagian akhir itu. Kita juga memohon kepada Allah, ya Allah, aku bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang kau simpan di dalam khazanah ilmu gaibmu. Maksud ungkapan nama-nama yang hanya berada di dalam ilmu gaib di sisimu dalam hadis di atas ialah nama-nama Allah yang hanya Allah sendiri yang mengetahuinya dan tidak seorang pun manusia mampu mengetahuinya. Karena Allah simpan di sisinya saja. Hatta para rasul Allah tak bagi tahu. Hakikat ini menunjukkan bahawa masih banyak lagi nama-nama Allah yang kita tidak mampu mengetahuinya. Kita hanya mampu mengetahui nama-nama Allah yang Allah sebut dalam Al-Quran. Nama-nama yang disebut oleh Nabi. Tetapi nama-nama Allah yang tersimpan di dalam ilmu ghaib di sisi Allah, hatta Nabi tak tahu. Atas dasar inilah, nama-nama Allah tidak boleh dibatasi dengan bilangan tertentu. Oh, tawassul seperti ini sangat power. Langsung mustajab doa kita. Gunakan bahasa yang sama. Kemudian sambung permintaan kita. Umpamai sebagai contoh, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi 'indak
Ya Allah, anakku akan ikut peperiksaan minggu hadapan. Engkau permudahkanlah, kuatkan ingatannya, beri dia kemampuan untuk menjawab semua soalan dengan baik. Boleh? Tapi awali dengan ini. Sebab ini namanya tawasul masyru', yaitu tawasul dengan menyebut nama-nama Allah. Hakikat ini menunjukkan bahawa masih banyak lagi nama-nama Allah yang kita tidak mampu mengetahuinya. Nama-nama Allah tersebut hanya Dia sendiri yang mengetahuinya. Oleh itu, nama-nama Allah bukan hanya terbatas kepada 99 nama saja. Masih banyak lagi selain 99 nama Allah yang hanya Allah sendiri yang mengetahuinya. Wallahu a'lam. Timbul pertanyaan, mengapa ada hadis Nabi? Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Ini jawabannya. Adapun sabda Nabi di dalam hadisnya, Ustaz ulang sekali lagi, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Rasulullah bersabda, sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, maka dia masuk syurga. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Tolong dengar baik-baik penjelasan tentang hadis ini. Sebenarnya hadis ini tidak membatasi bilangan nama Allah, hanya 99 nama saja. Sebab jika hanya maksud membatasi nama Allah hanya 99 nama, maka barangkali ungkapan hadis tersebut akan menjadi seperti ini. Ini tinjauan dari sudut bahasa pula. Tapi Nabi tidak sebut yang ini. Inna asma Allahi tis'atan wa tis'una isma. Man ahsaha dakhalal jannah. Yang artinya, sesungguhnya nama-nama Allah adalah 99 nama. Barang siapa yang memeliharanya, niscaya dia masuk syurga. Nabi tak sebut begini. Boleh tak Ustaz jelaskan lebih lanjut? Kami tak faham sangat. Boleh. Ini gunanya kita belajar. Belajar dengan guru tak sama dengan beli buku baca sendiri. Tak sama. Jadi hadis di atas hanya ingin menyatakan bahawa nama-nama Allah dalam jumlah 99 itu jika dipelihara oleh seseorang dalam jumlah atau bilangan tersebut, yakni 99 nama, niscaya dia akan masuk ke dalam syurga. Jadi syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu 99. Bukan maknanya nama Allah hanya 99. Ustaz ulang. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Ini seolah-olah syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu 99 nama Allah. Bukan membawa makna nama Allah hanya 99. Ustaz buat contoh lain. Saya memiliki 100 ringgit untuk saya wakafkan, untuk saya sedekahkan,
untuk saya infak, bantu mangsa banjir di Pahang. Saya memiliki 9, saya memiliki 100 ringgit untuk saya sedekahkan untuk mangsa banjir di Pahang. Betul tak itu tidak membawa makna kita hanya memiliki 100 ringgit? 100 ringgit itu, bilangan 100 ringgit itu, bilangan yang diperuntukkan untuk dia sedekahkan. Bukan bermakna dia tidak memiliki duit yang lain. Masih banyak lagi duitnya barangkali dalam akaun. Mungkin 50,000, mungkin 100,000, mungkin 1 juta. Tapi yang 100 ringgit itu, dia peruntukkan untuk mangsa banjir. Macam itulah. Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya dalam jumlah 99, dia masuk syurga. Ini tidak memberi makna nama Allah hanya 99. Kita baca sedikit. Berdasarkan pemahaman seperti ini, maka ungkapan barang siapa memeliharanya, niscaya dia masuk syurga, adalah ungkapan yang menyempurnakan. Dalam kaedah bahasa Arab disebut dengan mukammilah, menyempurnakan terhadap ungkapan sebelumnya. Dia tidak berdiri sendiri. Rasul tidak sebut Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1, lalu full stop, berhenti. Tidak. Maknanya ayat itu belum sempurna lagi. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Masih ada tergantung lagi. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Itu sebabnya, siapa memeliharanya, dia masuk syurga, namanya dalam kaedah bahasa Arab, mukammilah. Ayat untuk menyempurnakan terhadap ungkapan sebelumnya. Sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Dan ia bukan ungkapan yang berdiri sendiri. Dia bukan ungkapan yang mustaqil lah. Nggak diambil bahagian akhir saja tak boleh. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Memelihara apa? Tak sempurna. Begitu juga Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Masih lagi belum sempurna. Apa yang Allah janjikan bila dia mengetahui 99 nama, 100 kurang 1? Begitu kalau kita belajar bahasa. Ini sebagai contoh. Sebagai perbandingan, perhatikanlah contoh ungkapan ini. Orang Arab cakap, Indi mi'atu dirham a'adattuha lissadaqah. Saya mempunyai 100 dirham yang saya sediakan atau peruntukkan untuk sedekah. Saya ada 100 dirham untuk saya sedekahkan. Ungkapan ini tidak bermakna saya hanya memiliki 100 dirham. Tidak. Atau hanya perkataan atau dengan perkataan lain ungkapan ini tidak menghalang saya untuk memiliki lebih dari 100 dirham yang tidak saya peruntukkan untuk sedekahkan. Hanya saja bilangan 100 dirham di sini hanya batasan jumlah yang saya sediakan untuk disedekahkan. Itu tidak bermakna dia hanya memiliki 100 dirham. Ustaz harap kita dapat memahaminya. Tak perlulah Ustaz ulang lagi. Sebab Ustaz tahu yang dengar ini ada yang profesor, ada yang doktor, ada yang MBA, ada MA, ada pada umumnya yang berkelulusan universiti. Jangankan berkelulusan universiti,
Orang awam pun boleh faham rasanya bahasa ustaz mudah difahami. Masalah kepahaman ini tak semestinya sekolah tinggi. Coba lihat apa jawaban Nabi. Apa pertanyaan Nabi? Ya jariyah, wahai hamba, di mana Allah? Allah di langit. Umar pernah mencoba seorang pengembala kambing. Wahai anak pengembala, jualkan seekor kambing padaku. Tidak, Tuhan, tidak. Padahal hamba itu, pengembala kambing, tak kenal siapa Umar. Siapa yang bertanya ini? Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Umar hanya ingin menguji. Alah, katakan sajalah kepada tuanmu, satu ekor kambing yang engkau jual padaku, kambing itu telah dimakan oleh serigala. Katakan saja. Dia mana tahu. Lihat. Apa kata hamba, anak pengembala itu? Aina Allah. Sambil menunjuk ke langit. Kalau tuanku aku boleh bohong, bagaimana dengan Allah yang ada di langit? Semua ini bukan budak universiti. Hari ini, bermacam-macam universiti dia masuki. Tetap mengatakan Allah di mana-mana. Itu sebabnya belajar melalui kaedah. Baru lurus pemahaman seseorang. Ingat, pandangan majoriti bukan ukuran kebenaran. Kita dah sebut dah. Pandangan nenek moyang bukan ukuran kebenaran. Ukuran kebenaran apa kata Allah, apa kata Rasul. Imam Asy-Syafi'i selalu pernah akui, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak pandanganku ke tembok, ambil hadis yang sahih. Itu sebabnya Ustaz lebih suka dalam penyampaian Islam ini dalam bentuk pendedahan, pencerahan, tidak bermaksud nak menghina orang lain. Cuma bagi yang mau mendengar, make your choice. Ingin selamat, belajar dan belajar. Belajar itu pula mesti dari sumbernya Quran dan Sunnah bila berkaitan dengan agama. Lebih-lebih lagi tentang Al-Asma'ul Husna. Kita baru sebut tadi. Kaedah yang keempat. Semua nama-nama Allah tauqifiyah. Terhenti. Tak boleh ambil dari sumber lain. Nah, yang keenam. Yang terakhir. Yang keenam apa dia? Larangan ilhad terhadap nama-nama Allah. Apa pula ini, Pak Ustaz, ilhad? Atau lahad? Mungkin melalui penerangan pagi ini kita baru faham makna ilhad. Dalam agama ada satu istilah mulhid. Orang itu telah menyimpang dari ajaran Islam. Orang yang mengandalkan, yang menggunakan akal semata tentang Islam. Tidak mau merujuk pada Quran dan Sunnah. Boleh dipanggil mulhid. Sebab itu telah menyimpang. Golongan Mu'tazilah yang nama hari ini Islam liberal. Yang namanya hari ini, kalau wanitanya sister in Islam, yang banyak gunakan akal, coba mempertikaikan apa yang Allah sebut dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Semua itu mulhid. Orang yang menyimpang. Golongan yang songsang. Apa sebab? Sebab pemahaman mereka terhadap Islam tidak mengikut saluran yang sebenarnya.
Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berbalik. Kaedah yang keenam, Allah melarang orang yang melakukan ilhad terhadap nama-nama Allah. Pak Ustaz, ada dalil ke? Kita baca sekali lagi dalil. Allah yang cakap ni, ayat 180 surat Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Hanya milik Allah al-asma'ul husna, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut al-asma'ul husna itu. Panggillah Allah dengan menyebut al-asma'ul husna itu. Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Razzaq, Ya Latif. Itu maksudnya, panggil. Kemudian apa kata Allah? Dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Tinggalkan orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Maksudnya, mereka kelak akan diazab, disiksa oleh Allah terhadap perbuatan mereka yang yulhidun. Yulhidun inilah diambil dari kata ilhad atau lahad. Okey, kita ambil pengajaran dari ayat yang satu ini. Ada 6 pengajaran. Dalam ayat yang satu itu ada 6 pengajaran. Yang pertama, Allah mengisbatkan atau menetapkan nama-nama bagi dirinya. Dari mana Ustaz? Bahagian mana yang menyebut Allah itu ada nama? Walillahil asma'ul husna. Allah memiliki nama-namanya yang baik. Itu dia. Yang kedua, Allah mensifati nama-namanya dengan husna. Lalu Allah sifati al-asma, nama-nama al-husna. Al-husna itu sifat bagi nama-nama. Itu sebabnya dalam satu kaedah kita, yang pertama lagi, semua nama Allah adalah al-husna belaka. Yang ketiga, Allah menyuruh agar kita menggunakan nama-namanya ketika berdoa. Macam Ustaz contohkan tadi, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Latif, Ya Razzaq, Ya Ghafur, Ya Jabbar. Itu sebabnya kata ulama akidah, jangan panggil Allah dengan menyebut sifatnya. Nama lain, sifat lain. Al-Hayyu itu nama. Sifat yang ada di dalam nama Al-Hayyu adalah hayat. Jangan panggil Allah Ya Hayat, Ya Hayat. Nama Allah As-Sami, Maha Mendengar. Sifat yang ada dalam As-Sami, Sama. Jangan panggil Allah Ya Sama. Ya Basir, itu nama Allah yang Maha Melihat. Sifat yang ada di dalam Al-Basir, Basar. Allah jangan dipanggil dengan Ya Basar. Manusia barangkali boleh panggil Basar. Yang namanya Basaruddin, panggil Basar sini. Tapi Allah tidak boleh dipanggil dengan menyebut sifatnya. Memanggil Allah mesti dengan nama-namanya. Okey. Yang keempat, Allah melarang kita melakukan ilhad terhadap nama-namanya. Ini dia. Apa makna ilhad tadi? Menyimpang. Tidak dengan nama yang betul, sebagaimana Allah namakan atau sebagaimana Rasul namakan. Yang kelima, Allah menyuruh kita agar meninggalkan golongan ilhad.
Wazarul ladzina yulhidun. Tinggalkan olehmu golongan yang menyimpang. Sebabnya bila ada guru yang mengajar kita tentang Allah, tentang sifat-sifat Allah, tidak ikut kaedah ini, Ustaz bukan menghasut. Fikir 1000 kali untuk menekuninya. Wazarul ladzina yulhidun. Tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Maknanya dia mengajar nama-nama Allah tidak sebagaimana yang Allah kehendaki. Menunjukkan golongan itu Allah sangat murka, Allah akhiri. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Mereka akan dibalasi dengan apa yang mereka amalkan itu. Mengajar umat manusia nama-nama Allah tidak sebagaimana yang Allah dan Rasul jelaskan dalam Quran dan Sunnah Nabi. Sebabnya poin yang keenam, Allah mengancam akan mengazab siapa yang melakukan ilhad. Okey. Sekarang penjelasan tentang ilhad. Rupanya hadirin dan hadirat, ilhad ini, yulhidun ini, erat hubungannya dengan lahad dalam kubur. Lahad dalam kubur. Dalam kubur kan ada namanya lubang lahad. Apa makna lahad? Makna ilhad ialah menyimpang atau condong. Diambil dari perkataan lahad dalam kuburan. Karena lahad ialah bahagian lubang kuburan yang condong ke arah kiblat untuk dimasukkan jenazah di dalamnya. Jadi makna ilhad terhadap nama-nama Allah ialah menyimpang daripada apa yang ditunjukkan oleh nama-nama Allah tersebut. Sama ada dengan melakukan tahrif. Tahrif maknanya menukar atau mengganti nama Allah dengan yang lain, dirubah-rubahnya. Atau takwil, menukar makna yang zahir, yang hakiki kepada makna yang lain. Oh jangan katakan Allah itu punya tangan. Jangan katakan Allah bersemayam di atas arasy. Jangan kata Allah itu ada wajah. Lalu dirubah. Jangan dikatakan Allah itu turun. Allah itu turun, jangan. Tapi artikanlah rahmatnya yang turun. Ini maksudnya. Mereka telah melakukan ilhad. Nah kalau begitu Ustaz, menurut pahaman yang betul, apa yang Allah namakan dan sifat dirinya, bagaimana sikap kita? Jawabnya senang saja. Sifat sajalah sebagaimana yang Allah sifatkan dirinya. Sebab dia kan lebih tahu tentang dirinya. Asalkan kamu jangan samakan sifat yang dia sifatkan terhadap dirinya itu dengan sifat kamu. Dia ada tangan. Sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Cukup macam itu saja. Dia bersemayam dengan semayam yang sebenarnya. Sebagaimana keagungan dan kebesarannya. Titik, full stop. Jangan bahas, jangan rubah. Ilhad terhadap nama-nama Allah ada beberapa jenis. Jadi menyimpang menyebut nama Allah ini ada beberapa jenis. Yang pertama, mengingkari nama-nama Allah atau mengingkari sifat-sifat yang terkandung di dalam setiap nama Allah. Atau mengingkari hukum yang terdapat di dalam nama Allah. Lihat kaedah 2 dan 3. Ini dia. Lihat kaedah 2 dan 3. Ketika kita membahas nama-nama Allah yang muta'addi, yang memerlukan objek, dia ada 3 pengajaran di dalamnya.
Umpamanya nama Allah Ar-Razzaq. Kalau Allah Maha memberi rezeki, kan ada objek rezeki yang Allah bagi. Kalau Allah mendengar, ada objek tak yang didengar oleh Allah? Kalau Allah melihat, ada objek tak yang dilihat? Nah, itu namanya muta'addi. Dia ada 3 hukum. Pertama, isbat, itu nama Allah As-Sami'. Yang kedua, di dalamnya ada sifat sama', Allah itu memang mendengar. Yang ketiga, hukum yang kita boleh ambil dari nama Allah As-Sami', bahawa Allah mendengar apa saja, sama ada ucapan itu kuat atau perlahan, berbisik, semua Allah tahu. Itu hukum. Tapi andai kata bukan muta'addi, dia hanya ada 2 saja. Pertama, nama Allah seperti Al-Hayyu, Allah Maha Hidup, dan yang kedua, di dalamnya ada sifat Allah, iaitu hayat. Di dalamnya tidak ada hukum. Nah, itu yang kita maksudkan. Rujuk kepada kaedah 2 dan 3. Menambah nama-nama Allah, menambah nama-nama bagi Allah, yang Allah sendiri tidak pernah menamakan dirinya dengan nama-nama tersebut. Seperti dakwaan Nasrani Kristian yang menamakan Allah dengan Bapa, Tuhan Bapa, padahal nama Allah adalah tauqifiyah. Ingat makna tauqifiyah? Rujuk kaedah nomor 4. Tauqifiyah maknanya terhenti. Jangan kita sebut Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan lain-lain. Semua itu nama-nama yang tak pernah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Malah yang datang daripada Allah, lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Menyamakan nama-nama Allah dengan nama-nama makhluk, itu pun tak boleh. Mereka mendakwa bahawa persamaan pada al-asma, nama-nama bermakna menuntut persamaan pada al-musammayat. Al-musammayat pula iaitu yang dinamakan. Contoh, Allah mendengar, melihat, berkata-kata. Manusia juga mendengar, melihat, berkata-kata. Lalu ada yang mendakwa, mendengar Allah sama betul dengan mendengarnya kita. Turunnya Allah sama betul dengan turunnya kita. Ini juga termasuk ilhad. Padahal sebenarnya nama Allah boleh sama dengan nama makhluk pada lafaz saja atau sebutan, tetapi berbeza pada makna. Sebab makna mendengar, melihat, berkata-kata di sisi Allah sesuai dengan keagungannya dan sangat berbeza dengan mendengar, melihat dan berkata-kata di sisi makhluknya. Nama-nama Allah wajib kita isbat, kita tetapkan, yakini. Namun demikian, walaupun kita juga percaya kita hidup, mendengar, melihat, kita hendaklah artikan mendengar di sisi Allah sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Walaupun sifat itu, nama itu sama, tapi hanya dalam lafaz sebutan saja. Al-Ustazu Hayyun, Ustaz hidup. Allahu Hayyun, Allah hidup. Boleh tak? Boleh? Oh, tapi kan untuk Allah mesti ada Maha. Tak. Maha bukan bahasa Arab pun. Itu bahasa Hindu lama, Sanskrit. Sanskerta, kata orang Indonesia. Buktinya dalam ayatul kursi, Allah tak sebut Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. Tak. Al-Hayyu. Cuma sebagai penghormatan, kita katakan maha hidup, lagi maha mengurus makhluk terus-menerus. Allahu sami'un wal ustazu sami'. Allah mendengar,
Ustaz mendengar, kita boleh sama sifat dengan Allah, hanya terbatas pada lafaz sebutan saja, tapi berbeza dalam makna. Kita dah set dah. Kita memang mendengar, Allah memang mendengar, tapi mendengar Allah dengan mendengar kita dengan makna yang berbeza. Dalam jarak tertentu kita dah tak boleh dengar. Allah SWT dapat mendengar walaupun kita berbisik, atau boleh mendengar apa yang kita sebut dalam hati, tak diucap. Allah tahu. Adapun menggunakan istiqaq, pecahan nama-nama Allah untuk digunakan pada nama-nama berhala yang mereka sembah, seperti nama-nama Lata, itu nama berhala, diambil dari nama Allah atau Al-Ilah. Uzza, nama berhala, diambil daripada nama Allah Al-Aziz. Munat, nama berhala yang diambil dari nama Allah Al-Mannan. Itu juga termasuk ke dalam ilhad yang dilarang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagus juga kalau kita sambung sedikit. Walaupun tentang kaedah nama-nama Allah telah selesai, kita nak tengok macam mana ilmu pengetahuan Rasulullah tentang nama-nama Allah. Macam mana sikap Rasulullah terhadap Allah. Ustaz masukkan unsur ini, topik ini, karena Rasulullah adalah manusia yang paling sempurna, yang kita disuruh agar menjadikan beliau sebagai contoh teladan, role model, qudwatun hasanah. Macam mana hendak kedua Nabi, contoh Nabi dalam hal mengenal Allah? Kita kena tahu. Itu sebabnya Rasulullah adalah insan yang paling tahu tentang Allah. Sebab beliau terima wahyu. Okey, kita baca sedikit. Agak 5 minit. Sebagaimana telah dijelaskan terdahulu, bahawa asas dakwah para rasul adalah ma'rifatullah. Mengenal Allah. Itu asas semua ajaran rasul. Rasul disuruh oleh Allah untuk memberitahu kepada umat siapa itu Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam senantiasa mengingatkan umatnya, kita, khasnya para pendakwah, khasnya para ustaz, khasnya kepada para pendakwah, agar memulai dakwahnya dengan menyebut, dengan menyuruh mad'uin. Mad'uin maknanya audience atau sasaran dakwah, supaya mereka mengenal Allah terlebih dahulu sebelum melaksanakan cabang-cabang Islam lainnya. Itu sebabnya ada satu istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Hal ini sebagaimana pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal ketika akan mengirim beliau sebagai governor di Yaman. Di Madinah, sebelum Muaz bin Jabal dikirim ke Madinah sebagai governor, istilah governor ni kalau di Indonesia sama dengan MB, Menteri Besar untuk satu-satu kawasan. Menjadi orang yang paling tinggi dalam satu-satu daerah adalah Menteri Besar. Di Indonesia gunakan governor. Atau istilah orang di sana dengan slangnya gubernur. Apa kata Nabi kepada Muaz bin Jabal?
innaka satati qauman ahla kitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah fa in arafullah fa akhbirhum anna Allah qad farrada alaihim khamsa salawatin fil yaumi wal lailah. Rawahu Muslim. Pesan Nabi panjang sebenarnya. Kita ambil poin yang penting saja, yang ada kaitannya. Sesungguhnya engkau, hai Muaz, akan mendatangi suatu kaum ahli kitab. Ahli kitab ni termasuk Yahudi dan Nasrani. Nah, ketika itu di Yaman banyak orang Nasrani Kristian. Untuk menguatkan lagi, betul tak pada tahun Nabi dilahirkan, datang tentera bergajah yang dipimpin oleh Abraha dari Yaman. Mereka itu beragama Kristian, ingin meroboh Kaabah. Yes, Yaman ini terkenal ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus beragama Kristian. Engkau akan mendatangi kaum ahli kitab di Yaman, ya Muaz. Oleh itu, mulakanlah dakwahmu kepada mereka dengan 2 kalimah syahadat. Bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Selanjutnya, jika mereka sudah mengenal Allah, maka khabarkan pada mereka bahawa Allah mewajibkan ke atas mereka salat 5 kali sehari semalam. Ini di antara dalil. Belajar Islam itu akidah dulu. Matangkan, mantapkan 2 kalimah syahadat dahulu, baru salat. Berbeza dengan pembelajaran Islam di Nusantara. Salat, puasa, zakat, haji. Salat, puasa, zakat, haji. Rukun, syarat, perkara yang membatalkan salat, puasa, zakat, haji. Umumnya tahu, tapi bila ditanya 2 kalimah syahadat itu berapa rukunnya, Pak Ustaz? La ilaha illallah berapa rukunnya, berapa syaratnya? La ilaha illallah berapa perkara yang boleh membatalkannya? Muhammad Rasulullah itu ada berapa rukunnya? Banyak kabur. Ustaz tidak kata semua tak tahu. Banyak umat Islam yang kabur. Ustaz tidak salahkan mereka. Sebab para pendakwah di Nusantara dari dulu lagi tidak mengawali dakwah mereka dengan akidah, tapi lebih kepada ibadat. Kita dah jelaskan apa kata Al-Quran tentang orang-orang yang bertakwa. Allazina yu'minuna bil ghaib dahulu, baru yuqimuna salat. Salat datang setelah Nabi Muhammad 12 tahun jadi Rasul. Sebab baginda Isra' Mi'raj setahun sebelum hijrah. Nabi berada di Madinah, di Mekah 13 tahun. Apa Nabi buat 12 tahun pertama? Mantapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baru tahun yang ke-13 umat Islam disuruh mendirikan salat. Baru 2 tahun kemudiannya baru ada puasa. Itu pun di Madinah. Baru ada zakat, baru ada haji. Pahami hakikat ini. Itu sebabnya karena bab akidah 2 kalimah syahadat tidak didahului. Akhirnya mereka tak tinggal salat tapi syirik buat juga. Karena tak faham apa makna asyhadu an la ilaha illallah. Itu sebabnya mereka banyak beribadat tapi banyak buat bid'ah, tak ikut cara Rasul. Karena apa? Tak mantap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya mula-mula buku yang Ustaz tulis ketika berada di Malaysia, hakikat 2 kalimah syahadat, yang insya-Allah dalam seminggu 2 ini akan selesai dicetak, reprint.
Baca, silakan baca. Buku itu sangat mustahak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, sekarang ulasan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling mengetahui tentang Allah. Sifat-sifatnya dan af'al, perbuatan-perbuatannya. Selanjutnya, ma'rifatullah perlu diikuti dengan dua perkara yang sangat asas. Ma'rifatullah, mengenal Allah perlu diikuti dengan dua perkara yang sangat asas. Apa dia? Pertama, pengetahuan tentang jalan yang boleh menyampaikan seseorang kepada Allah. Apa dia jalan itu? Itu yang dipanggil dengan syariat Allah. Ketetapan Allah, ajaran Allah. Yang mencakupi suruhan dan larangan. Yang kedua, pengetahuan tentang apakah nikmat luar biasa hebatnya yang bakal diperolehi oleh orang-orang yang berjaya menempuh jalan tersebut. Syurga menunggu. Nikmat kubur menunggu. Semua pertanyaan mukar wa nakir insya-Allah boleh dijawab. Karena kenal dengan Allah. Kenal dengan Rasul dan kenal dengan selok-belok agama Islam. Itu sebabnya kita kaitkan dengan jawapan tepat terhadap soalan kubur. Semua berkaitan. Kedua-dua asas ini adalah lanjutan dan dibina di atas yang pertama, yakni ma'rifatullah. Jalan siapa yang kita perlu ikut untuk mengenal Allah? Jalan Nabi Muhammad. Itulah dia siratal mustaqim. Telah kita jelaskan dengan panjang lebar apa itu siratal mustaqim. Apa kelak yang akan didapati oleh orang yang telah mendapat siratal mustaqim di dunia? Al-Jannah. Menunggu. Semua soalan mukar wa nakir dalam kubur dia boleh jawab. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan itu. Itu sebabnya kepada salah seorang jemaah, semalam Ustaz jawab dalam WhatsApp-nya, Ustaz, terima kasihlah di atas kesungguhan untuk membimbing kami. Tak penat-penat Ustaz setiap hari menyampaikan dakwah. Ustaz jawab singkat saja. Ustaz lakukan itu ikhlas lillahi ta'ala sebab Ustaz sayang pada semua jemaah. Sebagai tanda sayang pada semua jemaah. Kalau Ustaz tahu perkara itu boleh membawa manfaat pada diri Ustaz, keluarga Ustaz, Ustaz sampaikan pada keluarga karena sayangnya Ustaz pada mereka, supaya sama-sama selamat, bukan hanya di dunia tapi di akhirat, di alam kubur. Ustaz lakukan itu karena Ustaz sayang pada mereka. Nah, jemaah sekalian juga Ustaz sayang. Lalu mengapa Ustaz tidak kongsi dengan mereka? Agar sama-sama mendapat redha Allah dan syurga Allah. Yes, itu saja motifnya. Ustaz ingin berterus terang sajalah. Yang Ustaz harap sebenarnya redha Allah. Para jamaah sekalian, para pemirsa, tidak bantu Ustaz dari sudut keuangan, tak mengapa. Cuma perlu dibantulah sedikit, karena Ustaz ada tim, itu saja. Yang kedua, Ustaz sangat mengharapkan supaya projek Ustaz di Batam itu boleh berjalan dengan lancar. Mohon bantuan. Tak bantu Ustaz pun tak mengapa, asal projek itu dibantu, asal tim Ustaz yang membantu Ustaz dalam penyampaian ini, mereka juga perlu dibantu. Itu saja. Bukan untuk peribadi sangat. Bagi Ustaz sudah cukup rasanya. Yang mustahak target kita adalah redha Allah, syurga Allah, nikmat kubur, dapat menjawab, sama-sama menjawab pertanyaan mukar wa nakir. Terus terang, Allah Maha tahu apa yang ada di dalam hati Ustaz. Bukan demi ganjaran duniawi sangat. Tak.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan dalam hal ini menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak ada seorang pun manusia yang paling mengetahui tentang dua asas tersebut melebihi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda adalah insan yang paling mengetahui syariatnya, apakah dalam bentuk suruhan atau larangannya baginda, ataupun tentang nikmat yang bakal diperolehi oleh mereka yang mengikuti jalan yang benar kelak dari sisi Allah di akhirat. Itu sebabnya Ustaz terus terang saja tak selesa. Kalau ada ustaz, ada kiai, ada ulama mengatakan, bila awak buat ini, awak akan dapat itu. Awak akan diampuni oleh Allah, awak akan murah rezeki, awak akan bebas dari azab kubur. Tidak membawa ayat Quran, tidak membawa hadis Nabi. Padahal perkara itu perkara ghaib. Berapa banyak ustaz-ustaz kita yang bercakap tentang azab kubur, tentang ini dan ini, tidak membawa ayat Quran atau hadis Nabi. Hanya sekedar kata ulama itu cakap. Oh, tolonglah. Bukankah itu perkara ghaib yang memerlukan dalil? Yang paling tahu tentang perkara ghaib ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dipanggil dengan ghaib idhafi, bukan ulama. Oleh sebab itu mana-mana ulama, ini namanya selawat. Macam-macam nama selawat. Fadilatnya ini, fadilatnya ini, fadilatnya ini. Bila baca selawat ini, letih malaikat sampai hendak menulis ganjarannya. Subhanallah. Sahih ke hadis itu? Ingat, ghaib ada dua, ghaib hakiki dan ghaib idhafi. Ghaib hakiki hanya milik Allah, idhafi hanya Rasulullah. Sebab Allah berfirman, "Man irtada min rasul." Ghaib hakiki Allah hanya bagi kepada orang yang Allah ridai dari kalangan rasul. Bukan wali, bukan kiai, bukan habaib, bukan ulama, bukan ustaz. Buang masa saja dengar atau mendapat panduan seperti itu. Na'udzubillah min zalik. Cuba dengar ayat ini. Ini ayat yang terakhir insya-Allah. Atas dasar itulah Allah Subhanahu Wa Taala menamakan apa saja yang diturunkannya kepada Rasulnya, Allah namakan roh. Sebab hanya dengannya seseorang akan mendapat hidayah dan kehidupan yang hakiki. Mengapa Al-Quran dipanggil dengan roh? Itu sebabnya manusia apabila jauhkan diri dengan Al-Quran, dia sebenarnya manusia yang hidup tanpa roh. Dia sebenarnya mati. Itu sebabnya Allah namakan antara lain Quran itu roh. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ini buktinya. Ayat 52 Asy-Syura. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha' min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Dan demikianlah kami wahyukan kepadamu roh, yakni Al-Quran, dengan perintah kami. Sebelumnya kamu tidaklah mengetahui apa itu Alkitab. Nabi Muhammad sendiri tak tahu sebenarnya apa itu Alkitab, yaitu Al-Quran, dan tidak pula mengetahui apa itu iman. Sehingga beliau diangkat jadi Rasul. Tetapi kami menjadikan Al-Quran itu cahaya. Lihat tu, selain roh, dia dipanggil juga Quran itu nur. Yang kami tunjuki dengan dia siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sesungguhnya kamu benar-benar memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Nabi Muhammad dikatakan, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kalau ingin mendapat jalan yang lurus, ikut Muhammad.
Pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Ada dua pengajaran. Tolong perhatikan. Yang pertama, tiada roh kecuali apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga tiada nur dengan berpandukan kepada apa yang diturunkan. Tiada nur kecuali dengan berpandukan kepada apa yang diturunkan kepada Rasulullah. Itulah kehidupan yang hakiki, cahaya, pemeliharaan, kesembuhan, keselamatan dan keamanan. Apapun orang komen kita, songsang ke, sesat ke, bermacam-macam gelaran, jangan peduli. Ini dia. Yang kedua, Allah mengutus rasul-rasulnya membawa hidayah atau petunjuk dan dinul haq, agama yang benar, dan Allah tidak menerima dari seseorang agama apapun kecuali agama yang sesuai dengan agama rasulnya. Allah SWT telah mensucikan dirinya terhadap apa-apa yang disifati oleh hambanya kecuali apa yang disifati oleh rasul. Maknanya, manusia tak boleh sifati Allah, tak boleh, kecuali manusia yang bernama Muhammad. Sebab beliau telah mendapat izin daripada Allah untuk diikuti. Malah dijadikan teladan kalau ingin selamat. Itu sebabnya kalau Nabi Muhammad mengatakan Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, percaya saja Allah memang turun. Jangan pertikaikan. Jangan pertanyakan bagaimana dia turun. Dia turun sesuai dengan keagungan dan kebesarannya. Itu sebabnya Allah SWT berfirman dalam dua ayat ini, kita boleh baca, di mana kesimpulannya, coba lihat muka surat terakhir, 46, pengajaran ayat, Allah mensucikan dirinya daripada apa yang disifati oleh makhluknya. Kemudian Allah menyatakan keselamatan dan kesejahteraan ke atas Rasulnya. Allah menyebutkan keselamatan dan kesejahteraan terhadap Rasulnya. Maknanya apa yang Rasul cakap tidak ada yang tak benar. Yes, itu maknanya. Yang kedua, kenyataan ini menunjukkan semua nama Allah dan semua sifatnya yang disifati oleh para Rasulnya pasti terselamat dari kecacatan dan kekurangan. Yang ketiga, selanjutnya Allah memuji dirinya bahwa hanya dirinya sendiri yang berhak memiliki segala sifat yang kesempurnaan. Itu sebabnya ayat itu diakhiri dengan walhamdulillahirabbil alamin. Bagus juga kalau kita tambah sedikit. Apa dia? Sebab ini ada kaitan dengan imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Atas dasar inilah, maka salah seorang imam Ahlus Sunnah wal Jamaah iaitu Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, yang nama lengkapnya Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Semoga Allah memuliakan rohnya dan menerangi kuburannya. Beliau menulis dalam mukaddimah kitabnya. Apa kata beliau? Alhamdulillahilladzi huwa kama wasafa nafsahu wa faqa ma yasifuhu bihi khalqu. Segala puji kepunyaan Allah. Dia sebagaimana yang dia sendiri mensifati dirinya dan mengatasi apa yang disifati oleh makhluknya. Kecuali makhluknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia kesimpulan yang dapat kita ambil dari kata-kata Syafi'i? Wahai pengikut Imam Syafi'i, jangan hanya ikut fiqh Syafi'i. Kalau tidak ikut sekali akidah Syafi'i. Apa dia akidah Syafi'i dalam bab nama-nama Allah? Ini dia. Imam Syafi'i mengisbatkan, menetapkan bahawa sifat-sifat Allah hanya mampu diperolehi melalui pendengaran, bukan melalui pendapat manusia. Apa yang kita dengar Allah sebut dalam Quran, dia bersemayam di atas arasy, bahwa dia berada di langit. Dia ada wajah, dia ada mata, dia ada tangan. Katakan saja macam itu. Itu maksudnya kita tetapkan itu sifat Allah melalui perkhabaran yang dikhabarkan oleh Allah kepada kita dalam Al-Quran.
bukan melalui pendapat manusia. Sesungguhnya sifat-sifat Allah itu mengatasi apa yang disifati oleh makhluk. Itu sebab yang kita sebutkan tadi. Sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, sebutan, tapi makna tidak. Nah, yang kedua, terakhir. Apa kata Syafi'i? Apa pengajaran yang dapat diambil dari kata-kata Syafi'i tadi? Kenyataan ini pula mengandungi isbat atau penetapan bahawa segala sifatnya adalah sempurna belaka dan maha suci Allah daripada segala kekurangan dan keaiban serta penyerupaan. Imam Syafi'i. Kalau anda ikut Imam Syafi'i, ikut akidahnya, fiqahnya, yes. Jangan hanya fiqahnya, akidahnya pun perlu diambil. Apakah kita boleh mendakwa akidah Imam Asy-Syafi'i yang percaya dengan nama-nama Allah seperti ini tak betul? Ingat, apa saja amal saleh seseorang boleh hancur apabila akidahnya tak betul. Oleh sebab itu, kalau kita salut, syabas dengan ilmu fiqh Syafi'i, kita juga mesti iktiraf akan kehebatan akidah Imam Asy-Syafi'i. Hadirin dan hadirat sekalian, ini dulu yang Ustaz dapat sampaikan. Kita ada sedikit lagi masa untuk menjawab beberapa soalan jika ada pertanyaan.